Sekedar simpulan singkat, bahwa ketahanan sosial, kebaikan sosial itu dimulai dari keluarga. Dan kebaikan keluarga berawal dari nikah yang niat, cara, dan tujuannya haruslah baik. Terima kasih banyak. Selanjutnya kita melangkah ke pemateri ketiga yang akan melihat pernikahan dari sisi budaya Bugis. Dengan hormat, disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Puakku datue, saniasa utettengi pulana ri tudangeng alebbirenna. Sining tomatoa malebbikkeng, sumpulolo malebbikku sibelawa, nennia siwajo yassiwajori. Alena paimeng dua anre gurutta, maddioloe ri tudangeng alebbireng sulessanana. Nennia paimeng lao ri alena punna gau'e, ri tudangeng gau' madecenna, mappadeceng, massipaddeppungeng, assiparuntuk-runtukeng iye wennie. Mamuare ri assiruntuketta iye wennie mattampa barakka, manginri pammase, maddarari ininnawa. Nasalewangeng to mapparentata, nennia nattaratte pabbanuana Belawa. Sarekkuammengngi nasiruntu deceng pada deceng, naripodeceng massama mallebba sibelawa, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sining to malebbiku engka hadir dari panitia acara, saya diberikan judul Assikalabinengeng ditinjau dari segi adat. Na iya ri sitongeng-tongenna ritu, narekko icukuki lontara'e, engka siddi lontara riaseng lontara allaibinengeng. Denre ri arawengnge natelepongika anureku, anak Tuti, makkada judulna assikalabinengeng. Agaro upoada makkada, we, de nawedding anak. Nasaba ero yasengnge lontara assilaibinengeng maladde makerre. De nawedding nicarita ri tengngana pasae. Iya. Magi na de nawedding ricarita? Nasaba de nirissa makkada ipabbicara aga napantas. Pekkogi nasitinaja wedding ipabbiritta ri tengngana toegae. Nasaba narekko sala cedde'i, mattutu pero aseng. Sining to malebbiku hadir. Akkuniro engka nengka sewwa wettu saya berbicara dengan seseorang yang saya anggap guru. Makkutana alena anre gurukku makkada, "E Oddang, agaro sitongeng-tongenna pasilengengnge olokolo'e nia rupa tauwe? Apa yang membedakan antara manusia dengan binatang?" Jaji mappebalika makkada, "E rupa tauwe naisseng puanna. Sesungguhnya manusia itu dia tahu Tuhannya. Sementara binatang itu tidak." Makkada nange anre gurukku, "Apakah Anda menyangka bahwa binatang itu tidak kenal Tuhan?" Wedding jaji tu olokolo'e lebbi napahangi, lebbi najeppui puangnge. Na idi rupa tauwe. Sining to malebbiku, jaji cukup kasi mappikkiri pemeng. Ero olokolo'e, adakku, degaga akkalenna. Masa belum tentu. Apakah Anda kenal burung? Melihat seperti burung pada tau laone di aga jasanna dongi, peppajae, napake akkalenna makkibbu sarang. Andai kappada ukurutta, nato risuro makkibbu sarang pappada toha laona saranna peppaja, kira-kira naseng lebbi makessing ibbuna. Jaji napattukkenna mati akkalenna. Iyana denre jawabanna, mamuare weddingngi matu upappebali lao ri sese alebbiretta maneng. Nennia paimeng ri sitongeng-tongenna ritu. Alhamdulillah, saya pribadi sangat merasa bersyukur dan merasa terhormat sehingga bisa hadir dengan acara yang sangat-sangat mubarakah ini. Magi wasengngi mega moro acara mappabbotting, lettu tokka ri Luwu, lo tokka Juppandang, Sidenreng, lettu Soppeng, degaga pada lebbina iye. Tudang penni siparengngerangi ada-ada madeceng. Iyana ri lalenna wennie, ri lalenna gau'e, iyana naripasitongko ade'e nagaukengnge. Ripasitongkoi gau'e sibawa ade'e. Nasaba narampe ritu ri lontara latoa makkadae, ade' sanrewari, sara' sanre ade'. Ade' sanrewari, wari sanre tulada. Bahwa sesungguhnya syariat itu senantiasa disandarkan kepada adat. Dan adat itu senantiasa disandarkan pula terhadap wari. Agaro riaseng wari? Wari iyanaritu appapole onrong, tatanan, pranata yang menandakan bahwa ini adalah masyarakat yang maju, yang memiliki peradaban karena memiliki tatanan. De'na pada narekko masyarakat primitif. Duang rupa mitu ko masyarakat primitif. Kepala suku dan bukan kepala suku. Sementara masyarakat yang beradab itu adalah engka warina, engka wari gau'na, engka to wari adana. Iyanaro nipancaji warikkada. Iya. Sining tomalebbiki engkae hadir. Narampei pemeng ri lontara Luwu, urampengekki lontara Luwu nasaba ri sitongeng-tongenna ritu. Naiya lontara'e ri Luwu siddi pakodi na duai lontara'na Belawa. Makkedai ri lontara'e Luwu, ri wettu mapparentana to papoatae La Sumange Rukka, Patimpa Sau Deng Mangawing, Datu Luwu Nasekko Pajung. Engka ritu tau macca mannawa-nawa, riasengngi Mustafa. Iyana Mustafa riala Opu Patunru ri Luwu. Ero jabatangnge nariaseng Opu Patunru, bettuanna dia adalah ketua DPR atau MPR seperti saatnya sekarang. Nasara'ni ade'e sibawa sara'e. Makkedai to macca ri Luwu, iyanaritu Mustafa. Naripasanre nasara ade'e ri sara'e. Naripattulekkeng sara'e ri ade'e. Ipasanre ade'e ri sara'e, sarekkuammengngi nasituru bicaranna. Sining to malebbiki, iya riasengnge bicara tania ada-ada. Tetapi narekko ipabbahasa Indonesia itu adalah hukum. Ri lalenna bicarae engka yaseng atoreng. Naripattulekkeng sara'e ri ade'e sarekkuammengngi namatedde atudangenna. Jika saya mencermati bahwa sesungguhnya penyesuaian antara adat dengan syariat agama itu adalah senantiasa berjalan dari waktu ke waktu sampai pada masa ini. Riolo ri wettunna mapparenta mopi arungnge, mapparenta mopi ade'e, ade' iyasenna. Ade' ripasisettongeng, ripasitudangeng sara'e. Ri lalenna Belawa ritu tuli dua situdangeng. Yoloi datue, siolongngi punnana ade'e, iyanatu nariaseng Petta Pabbicarae. Narekko engka parakara melo ipettui, dan ketika perkara itu berada dalam ranah adat, maka Petta Pabbicarae pettuiwi. Narekkia, narekko engka parakara namanyangkut masalah syariat, kalie pettuiwi. Sining tana marajae pada engka maneng kalinna. Situdangengngi kalie na pabbicarae. Onro lebbina ritu itella agama. Khusus untuk Luwu yang masuk Islam pada tahun 1602 Masehi, yang mana Datu Luwu yang pertama masuk Islam adalah La Patiware Daeng Parambung, Sultan Muhammad Modaruddin Petta Matinroe ri Ware. Alena ritu bunge-bunge pajung arung ri Sulawesi Selatan mula-mula tama selleng. Beberapa tahun kemudian pada tahun 1608, bertempat di Allakkuang, muttama selleng tellu arung mappadoroane. Iya kaminang macoa yaseng La Patiroe Addatuang ri Sidenreng. Dappi macoa iyanaritu La Wawo Datu ri Gilireng. Iya matellue iyanaritu La Makkeppe Atoa Giling, Arung Belawa Alau. Tellu mappadorane siama-siama tama selleng, baca kalimat syahadat pada tahun 1608 Masehi. Nennia Belawa ritu yolo tama selleng naiya Wajo. Nanti 2 tahun kemudian pada tahun 1610, nappa tama Puatta La Patau Mula Jajie, La Sangkuru Patau Mula Jajie, Petta Matinroe ri Allapparenna. Iyanaro nappammula yassiwajori itella sara. Jaji ri lalenna lontara Wajo nappasengenni Puatta La Patau Mula Jajie, La Sangkuru Patau Mula Jajie makkada, aja nasalaio tau panrita, to warani, to pakkeada-ada, to sogi na malabo. Jadi eppa rupanna, eppa sulapa. Iyanaritu ri lalenna ada engka riaseng wala suji. Ekko koi di Belawa riasengngi lawa suji. Iya lawa suji mabbentuk sa tengngana. Iyatona sule tellu, iyatona sule dua, iyatona sule siddi, tette'i mabbentuk sa tengngana. Magi bettona nabbentuk sa? Nasaba eppai sulapa. Ri lalenna siddie wanua apparentang, de naweddikki nasalai eppae. Alena to panritata, to waranie, to pakkeada-adae, to sogie na malabo. Ewai siamaseng, adanna pattaruma tau Wajo. Apa iyanatu to panritae, narekko engka adammu, gau'mu, nawa-nawammu, pasala ri bicaranna kitta'e. Na iyanaro paissengekko ada patujue, gau patujue, nawa-nawa patujue. Na iya patujunna to sogie na malabo. Engka amma maka mupusiri, na iya sampongakko. Na iya appatujunna to makkeada-adae, na iya rekko engka ada ri maelomu suro ri passajinginna tanae, iyana risuro maneng, apa engka are'ga surona siajitta, iyana risuro baliwi. Na iya patujunna to waranie, iya rikkua riajjulekkaiwi petautta. Riwelaiaggi ulu ada, rimangkekeng areggi ada ri padammu. Natanro musu iya namajjallokeng. Makkonaro narioloreng riewa temmassarang. Nasaba iya to panritae paramatanna ritu wanuae. Naiya to sogie namalabo passampo sirina wanuae. Naiya to pakkeade-adae lilana wanuae. Naiya to waranie bukunna wanuae. Sining to malebbiki engka hadir. Perhubungannya dengan pernikahan. Narekko ritangngai madeceng 24 gau ade'. Narekko iya upaggenne'mi 11 gau ade' ri lalenna riasengnge appabbottingeng ade'. Nakasitongeng-tongenna siddi mua ritu parellu. Aga narampe sara'e, iyennangnge nabi-nabinarekki dua anre gurutta. Iyanatona tu narampe ade'e. Nennia sininna bangsana laing-laingnge, siliwenna appannikkangengnge sunna manitu riasenna. Nasaba siddi to merupakan satu kesepakatan bahwa narekko engka ade' na de' nasitama sara'e, taniani ade' asenna. De' nasipebalikeng. De' nakkeda, ekko engka sara' na de' nasituju ade'e, tania sara', de' nakkoro. Sesungguhnya adat itu berpedoman kepada syariat. Dan sesungguhnya raja dari masa ke masa, sejak masa keislaman, senantiasa didampingi oleh para kadi, anre gurutta. Alhamdulillah, idi Tana Wajo, paima Belawa, onronna ritu to panritae. Hubunganna appannikkangnge ri ade'e. Agaro sitongeng-tongenna pattujunna ade'e pannikka siddi tau. Narampe adanna lontara'e. Adanna lontara Soppeng napunnae Datu Wana, Hajji Andi Wana Datu Soppeng. Makkadae, pakkalipui mennang wija-wijammu, sarekkuammengngi aja' namalaweng. Ibettonna ipakkalipu, narekko kalloloti anak daratoi, na de'pa ga pasanganna naseng nangnge anre gurutta, berarti de'pa tu nagenna. Ipakkalipui. Kepada siapa diserukan amanah ini? Kepada orang tua. Ipalisi lo sara', adanna syariat, bahwa kewajiban orang tua itu adalah menikahkan anaknya. Jadi pada sih, aga napau ade'e makkutu tu adanna sara'. Sarekkuammengngi aja' namalaweng. Aga yaseng malaweng, bettona tappalebbi-lebbi. Wedding ammai tappalebbi-lebbi nappa kasiri-siri. Nasaba tellu ritu nariaseng malaweng. Engka riaseng malaweng pakkita. Narekko engka anana'ta, kallolota, tuli ko wirinna lalengnge, tuli mappacodikengngi ko engka anak dara lalo, iyanatu yaseng malaweng. Nakia makkukue dini tak nipusiri. Riolo nassiunoi gare tauwe. Tabe taniaka to riolo, nakia ubaca, uwarengkalingaka. Makko bede, makko gare adanna tauwe. Aja' namalaweng pakkita. Sarekkuammengngi aja' namalaweng kedo. Iyana persoalan makkokkoe. Ero yasengnge malaweng kedo, setiap waktu demi waktu standarnya itu bergeser. Sini tomatoakku, engka alena tomatoakku, siare-are tudang, nulle pada tengngerang mopa tu. Akkadai riolo tauwe, narekko engka makkunrai paita bitina maladde'ni tu napusiri. Makkokkoe dena. Iya. Namara paimeng napadanni tellu. Yang ketiga yasengnge malaweng, iyanatu aja' namalaweng luse. Iya nannangnge adanna anre gurutta. Malaweng luse. Natariang. Natariang bennina. Iya. Narekko malawengngi ritu, mancaji siri lao ri appungenna. Nomoro dua, naparellui pannikka, iyanaritu appakalebbireng lao ri riasengnge makkunrai. Siaga-agani tau akkutanang. Siaga-agani kitta ubaca, alhamdulillah. Dari segi adat, budaya, dan tradisi, tidak ada bangsa di Nusantara ini yang lebih menghargai, yang lebih meninggikan perempuan lebih daripada orang Bugis. Megana gau sakka rupa ipegau ri appabbottingengnge, de gaga tujuanna laing, iyanatu mappakalebbi lao ri makkunraie. Paimeng mappakalebbi lao riasengnge annikkang. Disebabkan karena nikah adalah syariat. Pappakalebbi lao ri makkunraie. Narekko yukkai lontara attoriolongnge ri Luwu, de nakkeda makkunrai, makkedai awiseng. Narekko borane nasengngi saungeng. Naiya awisengnge bettuanna ipakkawi, yang ditutupi auratnya. Monri mani nallele bicara ogi mancaji makkunrai bettuanna yang memakai unre. Ya, yang menggunakan unre. Unre itu adalah seperti rok juga. Borane adalah pemberani. Jadi kalau itinjau dari segi bahasa, antara kedua jenis ini, siddi riposiri, siddi to masirina. Iya. Iya, borane memang bicara riolona mopa saungeng. Makkunrai awiseng. Nennia idi ri tana Ugi, termasuk ni Belawa, termasuk ni Wajo, lettu limai ri ajang Tappareng ritu, memang berlaku dalam riasengnge mattimba darah, tabe, dalam hal khusus, tanda kutip, makkedai ambo pawata passapo, indo parenre simpolong. Ambo mappabbati, indo mappattase. Jadi, mohon maaf, tabe taparajang addampeng. Riolo, iyana riaseng wari, warina siddi tau, pada engka daraja'na siddi tau. Ibilangi ambo'na, ibilatti indo'na. Jadi, dalam segi ilmu sosial antropologi, Bugis itu tidak menganut patrimonial dan bukan garis bapak dan bukan juga garis ibu, tapi garis kedua-duanya yang disebut garis bilateral. Profesor Doktor Nur Hayati Rahman mengatakan kepada saya bahwa ini adalah sistem masyarakat yang paling canggih sebenarnya. De' nappita ambo bawang te, tapi mappita indo toi. Iyanaro napolebbi, sehingga salah satu tujuan dari pernikahan iyanaritu sappae abbatireng. Narekko yukkai lontara mariolo, iyato na ri Luwu, iyato ri Soppeng, iyato ri Bone, iyato ri Wajo. 50% kisah yang dibuka itu tiada lain hanyalah kisah pernikahan. Appabbottingenna Sawerigading siala We Cudai, narampe ri Lagaligo. Kurang lebih tujuh bab. Ero yasengnge tujuh bab ko Lagaligo, kira-kira siddi bab bangsa 4 senti. Narekko pitu kira-kira engka sijakka. Appabbottingeng pa nacarita. Iya. Upalisi pemeng, iya appabbottingengnge nasaba appakalebbireng lao ri makkunraie. Isompa makkunraie. De' napada padangnge. Makkada makkunrai isompa, massompa lo boranewe. Iyatona ri lalenna makkokkoe na maderring ipasisele-sele, ipasisoli-soliang, itella ada menurut pemahaman kita. Iya mega temmappajaji makkokkoe iyanaritu narekko masalah dui balanca icarita. Nakia narekko icukuki lontara wari'e, lontara pangadarengnge, iyato niaseng lontara bilang, degaga nengka tau temmappajaji mappasiala nia madeceng nassabari masalah balanca. Sirupami napasisalai tau riolo, iyanatu masalah sompa. Denre maccarita ka alena pokku datue. Riolo engka yaseng sompa to selli, engka yaseng sompa kati. Itulah yang membedakan derajat. Ibaratna engka siddi tau de napusitinaja alena isompa tingkat kedua, naseng alena nomoro siddi, nala nomoro dua ibaratna, iyanaro mappasisala. Na de nasiaga jumlana. Adapun mengenai masalah balanca, siawairemmi tauwe. Iye, siaga bokotta iyanatu jaji. Nekiya makkokkoe riasengnge ada, siare-are na nengka wettu lao menre madduta, iyarega lao mappettu ada, tuli iyamo yassipangewangi. Masalah balanca. To giling makkeda magi je namakko ladde na naseng makko metoro ade'na. Ade' pole tega. Tabe, taparajang addampetta. Nesitongeng-tongenna makkunrai isompa nasaba malebbi memeng ya. Ri lalenna tana Luwu mega-ega makkunrai ipencaji paju. To papoatae We Tenrileleang, datu toi paju ri Luwu, aseng ara'na Sultana Aisyah Yahyidin, Petta Matinroe ri Tengngana Soreang, iya to datu ri Tanete. Beliau juga adalah Datu Luwu dan Pajung Luwu yang ke-24 dan ke-26. Makkunrai. Yolona indo'na pajuttoi. Yang ke-23 yasengnge Batari Tungke. Bahkan dalam sejarah Luwu, sejarah kerajaan di Sulawesi Selatan, de'pa nengka arung kaminang maraja, iyanaritu tapopoatai Batari Toja Deng Talaga, Petta Matinroe ri Tippulue. Magi niaseng maraja? Alena to mangkau ri Bone. Alena to datu ri Soppeng. Iya to pajung ri Luwu. Iya to mancaji datu ri Baringeng. Eppa akkarungeng maraja nonroe. De'pa gaga borane pura molai. Iyo onroi pakalebbina makkunrai. Ri sesena appannikkang lokko alena balaka bottingnge anritta. Pappangaja, tapakalebbi na, ndi. Appakalebbiki. Nasaba na iyanatu sitongeng-tongenna ada iyanatu degaga laing appakalebbiremmi. Setiap kita berbicara adat, baik itu di Jawa, baik itu di Bima, baik itu di Aceh, tidak ada lain yang dibicarakan bagaimana kita saling memuliakan satu sama lain. Tapenre'i sompata, ripannikkaki baja, ripasikarawaki paimeng. Degaga laingnge. Sarekkuammengngi tapammulangngi ri alebbirengnge. Tapattaratte'i ri mula-mulanna, namarannangnge tapatterru-terru laona. De' namarigaga ripabbiasa alewe. Makkada tabe, tabe ndi, tabe. De' nengka to massuro tabe ndi tatulunga. Wedding mane tibburengnga kopi. Alhamdulillah, wisseppau nasaba iya makko mupa ro. Iya, imiro bawa wisseppau. Iya. Tabe ndi, bare wedding tasapparengnga lipakku. Ipattaratte. Jangan mengharap memiliki istri yang sopan jika kita tidak bisa menjadi suami yang sopan. Persoalanna makkokkoe, iyana mappasisala-sala. Melo mukki ipakalebbi, na de'ni rissa mappakalebbi e. Iya. Makkoto ri sesena makku. Ipabbiasa-biasa ale, iyanaro nampai riaseng ada. Kadang kasewa wattu maccarita ka alena Profesor Doktor Siridanga. Nacaritai makkada, segala sesuatu itu bisa berubah. Karakter, sifat, tabiat, semua bisa berubah. Kecuali satu, yakni temperamental. Wedding manemmo naseng berubah, pinra manemmo. Siddi bawang de napinra, narengka metto tau mappammula simula jaji paccai-caireng, paccai-caireng mettoi. Adanna teorinna Profesor Doktor Siridanga sibelawata riawo. Upenre limakku, tabe, Prof. Aga napale kajajiang, makkeda dakku pasenna to riolota, lele bulu tellele abiasang. Iya. Waseng iya abiasangnge de nangka nalette, naseng koma mindi. Makkeda naseng paribahasa lengkapna, lele bulu tellele abiasang. Lele mo abiasangnge, abiasang to pappalele. Jaji ndi tabe, tapabbiasa-biasa aleta ndi millau tabe ri makkunraitta. Insya Allah, nasengnge alena anre gurutta, to sabbara. To millau tabe wekka tellu, nappolo-polo pesammi paggenne keppa. Dena marega, cau muatu matu. Tabe ndi, tabe ndi. Termasuk ko to melo sideppe ndi. Iya, tabe ndi. Iya. Dena marigaga. Iya, permisi. Maaf. Iya, dena marigaga. Basa-basi, dena marigaga yasengnge sipakario-rio. Iya. Iya. Alhamdulillah. Iro iya ucarita aleku, puji riale. Masiriati cedde emma'na nana'e ko bolae. Tellu wija, millau tabe maneng ko lalo yoloku. Na de nengko macai. Iya. Gorani je indo'na, "Woi, kalau de nangkalinga." Ekko iya, Nak, tabe, Nak. Talliasa mana pelo jolo, Nak. Cappu pelokku. Masijja, talitta. Narekko engka do situjuiwi, wena, magi nakko e. Ime rubang adakku, masarani. Ipattaratte si nana'e, engka sijaji, ipattaratte muisi. Malampe-lampe ni caritaku, cakarudduni. Dari lontara ke lontara, sitongenna mega melo urampe ri sese labbiretta maneng nakia mengingat waktu. Yang terakhir, Pak Ustaz. Engka si lontara melo rampengekke. Iya lontara'na sellengnge yang berjudul Budi Istihara. Engka lontara yaseng Budi Istihara pada tahun-tahun 40-an itu merupakan salah satu pelajaran pokok. Pelajaran pokok bagi para orang-orang yang sekolah di Bone. Engka nengka nasipabbicara pangulutta Nabi Daud alaihissalam. Ini lontara, Ustaz. Iya. Nakia Nabi nacarita. Makkutana pangulutta Nabi Daud alaihissalam lao ri anakna, iyanaritu Nabi Sulaimana. 5 taung umuru'na, nakasi pakkada-adani. Baru 5 tahun sudah bisa diajak berdiskusi. Makkutanai Nabi Daud, "Iya, Nak, siaga tau ri lalenna linoe?" Mappebali Nabi Sulaimana makkada, "Dua mi, Ambo." Semagi tasengnge na dua mi, Anak. Naseng siega-egana tau jaji ri linoe, nakia dua mi appongenna, iyanaritu borane mi na makkunrai. Jaji ndi, iya pabbottingengnge sitonga-tonganna makerra. Dari dua nanti adinda bisa menjadi tiga, empat, lima. Nampai makerra pabbottingengnge. Makkutana si paimeng Nabi Daud, "Tega maega, Anak, makkunraie na boranewe?" Makkedai pappebalinna, "Maegangngi naseng makkunraie, Mbo." "Magi si namega makkunrai?" Naseng nasaba namo naseng borane katauanna, narekko naparentai makkunrai, makkunrai tiri tu asenna. Iya adanna Nabi Sulaiman, de wisseng, Ustaz, de utanggung. Kada tonga ga. Iya adanna mi lontara Ibu Distiharo carita. Iya. Namo naseng borane katauanna, narekko iparentai, ipakiri kanang ko makkunraie, bettuanna tanda kutip. De namariga to ripakiri kanang, nakia ri laleng madecengnge, mappetujue. Makkunrai tiri tu asenna. Namo borane watakkalena narekko paggelli-gellingngi, makkunrai tea tu senna. Namo naseng borane, namo malampe janggo'na tabe, majjanggo'e. Iya. Narekko suka maggosip, iyami tu natungkai no pole sappa dui, campa baka tu losi ko tu nasappa kopi, sakka rupa nacarita. Anu temmanyata naseng pumori. Riolo. Makkunrai tiri tu asenna. Makkutana si paimeng, tega maega anak? Tau tuega na iya to matewe? Bettonna simula-mulanna lino iye. Tega mega purai mate nia tau tuo naseng mega mopi to matewe. Namo tuo makkenyawa. Narekko de napakkanre akkalenna, to mate to tu asenna. Iya. Makkeda riolo amoreta, bettuanna de napakkanre akkalenna, iyanaritu to megae dararinna. Suka mengeluh, maddareke. Iya. Mapella essoe maddareke. Pabbosingi maddareke. Menre wae bolongnge maddareke. Degaga tennapodareke. Iya. Degaga tuli engka masalahna, padahal dikatakan bahwa sesungguhnya masalah itu adalah tanda-tanda kehidupan. Naiya ko engka tau dega sussana, degaga masalahna, bakke jokka-jokka asenna. Iyana nasengnge Nabi Sulaiman. Makkutana si paimeng Nabi Daud, "E anakku, tega maega tau makanja'e tappana, naiya tau maja'e tappana iya tu makkukue ri lino?" Naseng megangnge mbo tau maja'e tappana. Magi sitasengngi anak? Naseng namo makanja tappana namaja atinna, maja tiri tu pangkaukenna. Terhitung dia adalah orang yang memiliki paras yang buruk. Walhasil makkeda si pakkutanana, tega mega to warani nia to pellorengnge, naseng megami pellorengnge mbo. Naseng magi sitasengnge anak? Nasaba ero naseng to pellorengnge iyanaritu tau icau-cau. Iyamutu maderri pakala tau waranie. Na iyamo mega tau icau pole ri napessunna. Icau-cau pole napessunna. Melo laokana napessunna naturusi, cau bawang. Aga na elo, elona naseng. Isuro lao kiri, lao kiri. Tuli cau-cau, pole napessunna. De nusse betta-betta, de nusse tahang-tahangi. Walhasil, makkeda pakkutanana, tega maega na tauwe nia olokolo'e? Makkedai pappebalinna, megangngi olokolo'e mbo. Magi sitasengngi anak? Senna iya naseng tauwe, ero olokolo'e, olokolo memenni. Nakia de nengka olokolo massipa tau. Nakia naseng rupa tauwe, tau memengngi naseng watakkalena tubunna, nakia massipa olokolo'i. Egana naseng wakkita depa nengka uruntu olokolo massipa tau. Taumi massipa olokolo. Jaji megangngi naseng olokolo'e nia rupa tauwe. Sini to malebbiki engka hadir. Kira-kira malampe-lampe ni, mega tona tu cakkaruddu. Siddi pappaseng upalelengi pole ri ancajiangnga. Mamuare siddi mancaji amala narekko weddingngi ipattaratte. Iya, Nak. Tania aseng, Anak. Tania to pakkiasengeng upammanarekko. Tania to waramparang, anakku, upammanarekki. Nakia iya upammanarekki, Anak, tanra-tanrammu to deceng iyanaritu mappakalebbi'e. Tania ripakalebbi. Sini to malebbiki ke hadir, akhirnya kita ketemu dengan jawaban dari pertanyaan, apa yang membedakan hewan dengan manusia? Ialah tadi, Manusia bisa bertingkah seperti hewan, sementara hewan tidak mungkin bertingkah sebagai manusia. Jaji anrikku balaka bottingnge, tapassipa tau aleta ndi. Insya Allah besok sudah akan melaksanakan suatu pemaknaan yang penting, yakni pernikahan. Pernikahan dalam arti tapancaji aleta tau makkalipu, tau genna, insya Allah mamuare anrikki iya dua weddingngi jajiang tau, tau makkeguna, tau deceng, makkampe-ampe madeceng, maggau madeceng, napapole deceng. Weddingngi mancaji tau nari lalenna sennu-sennurengnge, iyanaritu riasengnge wijalawo. Magi nariaseng wijalawo? Makkeda to rioloe, ancajiko anak wijalawo. Na itu wijalawoe na, namo ibuanno ri bung matewe, najujung ri tubuana menre sappa pottanang. Makkoro sipa'na to belawae. Kedua, taladde'ni kapang Pak Ustaz. Engka siddi narekko to mabbicara ada, sitongenna de nengka to mabbicara halal dan haram. Siddimi barometer, iyanatu alempureng. Nasaba makkeda ro na iya riasengnge ada, iyanatu gau malempu. Makkeda sipappasenna to riolota, iya nak, aggau malempuko. Na iya ritu gau malempue akkita korona ri alae. Megangngi tu aju majekkoe, naiya aju malempue. Naiya aju malempue biccu mopi itebbassi. Magi nitebbang? Nasaba mega kegunangenna. Ribbui bola iya mancaji aliring. Ribbu addeneng iya to mancaji addeneng. Lettu lekke'na bola, lettu posi bola, aju malempu tuli sappa. De nengka nasappa te aju majekko. Makkotoni ritu tau lempue. Sehingga ri lalenna tau riolongengnge makkedae, naiya to malempue manguru manai ritu tau sogie. Tuli sappa tau malempue. Kedua, nassabari nitebbang nasaba matau manengngi majekkoe ri to malempue. Narekko to sideppe tau malempue, ibaratnya majekko-jekko ka, sideppe ka ustaz, paita jekkoku. Ina nampai matau anu majekkoe ko malempue. Nakia akkitaki anak rialae. Mega aju majekko nasaba balala yapparelluang. Siseng 7 taung upe nasappa te aju majekko. Aga untukna ro aju majekkoe? Sirupami riala rakkala. Na iya rakkalae dua mi newa siama. Ya. Bungkami na tai tedong. Makko to tau jekkoe. Nasenang anre gurutta. Makkada, itu manu. Manu tomi tu. Ya, newa siola. Jaji anre-anre sininna sumpuloloku sibelawa. Pada sappaki, pada sappaki laleng madecengnge. Sarekkuammengngi pada topa pole deceng mallebbang, nipadecengi asenna tanana Belawa lettu ri saliweng. Makkuniro wala pattongko bicara, saya mohon maaf apabila ada lebih dan kurangnya. Semoga menjadi sesuatu yang bermanfaat, lebih-lebih ri alena tu mabbicara. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih banyak. Hadirin hadirat yang berbahagia, marilaleng mattasi faddissengnge iruntu ewenni. Nakia kita ingin lebih dalam lagi. Olehnya itu akan dibuka sesi tanya jawab. Pertanyaan yang paling baik itu dalam Al-Quran adalah pertanyaan yang memang kita tidak tahu dan ingin tahu. Nasaba engka tu fakkutana melo menguji. Pertanyaan yang paling baik itu karena kita memang tidak tahu dan ingin tahu. Olehnya itu, sebagai pengarah, Kami akan buka beberapa session. Satu session itu tiga penanya dulu. Disilahkan. Dan kepada panitia agar disiapkan mic untuk penanya. Disilahkan. Saya tujukan kepada yang terhormat Bapak pembawa materi yang ketiga. Tadi ada masalah sompa. Kami minta penjelasan apa bedanya sompa kati dengan sompa selli. Karena sering juga saya dengar banyak macamnya itu sompa, tapi yang disinggung tadi cuma dua. Nah, kami minta dengan hormat, kalau bisa dijelaskan kepada kami berapa macam sompa dan bagaimana riwayatnya dan bagaimana penjelasannya, apa bedanya. Karena sering kalau ada orang nikah, langsung ada orang teriak, "Saya mau sompa kati, saya mau sompa kati," padahal mereka tidak tahu apa itu sompa kati. Umana sompa kati, tapi dia tidak tahu bagaimana asal usulnya itu sompa kati. Saya ini bertanya bukan untuk menguji, betul-betul saya mau tahu. Kami mau tahu, banyak yang tidak tahu di sini. Apa itu sompa kati, bagaimana asal usulnya, bagaimana ini, bagaimana ini. Cuma dia tahu, seumana sompa kati, kita nih agak sompa kati, de' to nissengngi. Ya, jadi waktunya barangkali sekarang kita dijelaskan, kami dijelaskan bagaimana itu sompa kati, sompa selanjutnya. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan ini saya tujukan kepada pemateri terakhir mengenai pajungnya di Luwu, sombai ri Gowa, mangkau ri Bone. Ya, Datuang Sidenreng. Yang saya tanyakan ini, inikah cikal bakal arungnge ri Sidenreng, ya, Datuang Sidenreng. Kemudian yang kedua, saya tujukan kepada pemateri pertama, resep-resep untuk mendapatkan pasangan dunia akhirat. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih banyak. Kita ke topik yang ketiga, penanya pertama dan penanya kedua tadi tentang macam-macam sompa dan penjelasannya, kedua tentang addatuang yang sampai ke Datu Sidenreng. Dengan hormat disilakan, tabe. Pakkuru sumange malleppi-leppitta nasaba assitangnga-tangngareng. Yang pertama, pakkutanana to malebbitta, iyanaritu macam-macam sompa. Ri lalenna pappahakku, duang rupa sompa tuli pasiolong. Iyanaritu sompa to selli, sompa to lebba. Sejarahnya, lontar yang tertua, lontara kaminang matoa, weddingnge engka riangkalinga paddampe-rampena ri lalenna bicaranna sompa to selli, iyanaritu La Galigo sendiri ri lalenna sure Galigoe. Ri wettu appabbottingenna sawarigading upunna ware, ri wettunna lo naddutai We Cudae Denre Sompa, punna bolae ri La Tanete, ana'na Datu Cina La Sattumpugi. Iyanaro nappammula nengka riaseng napaui makkeda sompa to selli. Sompa to selli iyanaritu sompa kaminang mariase akkana. Iya, jadi duang rupa, engka riaseng olo, engka to riaseng akka. Sompa to selli iyanaritu pappahatta pammulang rirampe sejarahnya ada pada lontara La Galigo sendiri. Kemudian di belakang hari, setelah masuknya syiar Islam, sompa to selli ini dipancaji istilah sompa kati. Sompa kati iyanaritu ri lalenna mati sompa to selli e. Engkati ri lalenna ritu rirampe riasengnge sunreng, yareggi sanra. Jaji biasa makkunraie rijellokang ri matuanna iyaro galuttana. Ero dare'ta inaro niaseng sunreng. Engka ri rampe, tabe naparajang addampeng atanna Datue Pung. Narekko tappa salai, apa engka nange icerita-cerita sibawa puakku Datue. Kadero sompa tau sallie, ibilang sompakati, naiya siddi-siddi tana arajang pada laingngi ukuranna. Laitti ri Tana Wajo, laitti ri Bone, laitti ri Luwu, laitti ri Ajattappareng. Jaji ero Ajattappareng lima. Sidenreng, Sawitto, Suppa, Rappeng, sibawa Alitta. Lima Ajattappareng. Laittoi ukuranna. Ri lalenna Tana Wajo, sompa to sallina iyanaritu pitu kati, nariaseng sompakati. Naiya ri lalenna Sidenreng, tellu kati. Nakia napoada nange datu puakku makkada, de'ha nakkatanreang. Akkada yase tu pale to Wajoe, nia tau Sidenrengnge, de nakkoro. Engka to laingnge nasaba ero lalenna sompae, tania ero ba persyaratan. Jaji rampe nange ri lalenna Bone lima kati. Narampe nappa ku Datue. Na ri lalenna siddi kati iyanatu iya mato ipake riala, 82 riala. Engka to ibicara 82 doi. Letti pale yasengnge doi, letti yaseng uang. Ero maderri papusika. Iya. Ri lalenna Tana Wajo, iye sompakatie, pitu kati, ri lalenna tu arung boccoe, yarega anak mattolae, iye jujunge bunga. Tonre makkedatu, ebaratna ko Belawa riolo siaga datu makkunrai, misalnya I Baccicu Arung Belawa, Datu Tiri Ganra, rialangi sompa to Salli. Wettunna ipubene ri Datu Soppeng. Namarannangnge engka to Arung Belawa, de najaji ipubene. Nasabari de nasituju sompa to Sallina, de to nasiruntu. Jaji siaga Arung Belawa makkunrai. Puatta We Tanrikawareng Arung Belawa Petta Matinroe ri Pompanua, pada anak daranna Datu Bolong, ero macoa. Mallinru ri Pompanua. De nengka nalakkai. Nasabari sompa to Sallina sala. Nasaba yaddutai ri Arung Wetta. Na de najaji. Pura tiga yaddutai ri Pettarang Reppokko, de to najaji. Iyanangnge ri lalenna sompae mega rupa-rupanna. Ri lalenna Wajo, onnangnge mammulangnge nakenna sompa to Salli, engka to siaseng, engka to yaseng anak mattola. Jadi, strata masyarakat ini kita disebut wari, letti Arung Boccoe pada-pada dara seratu, nakia iye siddi nangnge dara seratu to, nakia de najuju bunga, de naparenta. Nakia anak mattolai, niaddutai, niabbottingi, mariawai cedde. Nakia perbedaanna Wajo naiya sesae, Sidenreng, iyato nari Luwu, iyato Bone, iya Wajo ipatteddengi sompa tauwe. Iya minna sompa to Salli boccoe, mammulangnge pake tau. Tabe, narekko bicara to riolo makkada ata. Nasitongenna ata, bicara makkukkue iyanatu staf, pegawai. Ya, aja tasala paham, sianrupa riaseng ata. Ya, atanna istana, berarti pegawai istana. Mereka adalah orang-orang terkemuka. Jadi biasa itu masalah pemahaman yang salah terhadap adat, sehingga idi maderri to salah paham, kita sendiri yang menempatkan strata, sesuatu strata kepada tempat yang tidak semestinya. Tabe upallampe cedde ceritaku. Misalnya Kino, Indo Pasusu. Mega tau masengngi madodo, mariawa itu Indo Pasusu. Nasitongeng-tongenna, icukuki lontara'e, iparengkalinga doccilie, marengkalinga, iyatona ri Soraja, iyato ri Langkanae. Naero Kinoe matanre, matanre tudangenna. Iya. Nacaritangka riolo Nene Daleng, nacaritangeng toka riolo Nene Passakkolu, nakkeda itu Kino yana, tania onro mariawa. Lalo wijanna datue maderri sappo kaduanna mato Pasusu. Narekko engkana anak datu rirapangi nasekko datu, bettuanna mancaji datu ambo'na sibawa arung makkunrai indo'na, natampu arung makkunrai berarti nasekkoi datu. Weddingngi mancaji anak mattola, isappareng indo pasusu. Eko ri lalenna Luwu 12 indo pasusunna. Datu Luwu, eko rirapangi mancaji anak mattola. Na ero 12 isappa di mana mereka yang keturunan baik-baik. Jaji wingngerang kissana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dicari isappa jolo abbatirenna. Nasaba de nawedding nainung dadi'na ko tania sijinna. Detto wedding nainung dadi'na datue narekko tania dadi mapaccing. Selain daripada silsilahnya, keturunannya baik, juga de nengka nanre carita. Tuli makessing pangkaukenna, makessing ammanarenna. Jaji riolo tauwe, melo mancaji indo pasusu, melo yalakino, bahkan massogo. Sangataimi bahaya, iyana tarimai pasoso. Melogo tama padami makkoko stas, to melo tama pagawe 80 juta. Tauwe riolo makkeda, aga pale keuntunganna to mancaji indo pasusu? Indo pasusu de nakennai wariso raja. Namo tudang ada idi rajengnge barakna, tudang ekko de nalemba tudanganna datu, de toto wedding lemba tudangatta. Manassa to eppo datu ibarakna. De nawedding to tetto yolona datue, de nawedding to sinrere datue. Naiya kinoe mappalisojo jaji toi, dega mampareng. Iya to punna dapureng. Macai-cai iko eppo datue aja mupanre andi anu. Iya, iya to punna kekuasaan. Iya. Silaingenna gangkami lalu wisseng tabe. De namega wisseng masalah sompa. Jaji insya Allah siddi mancaji ini sebenarnya engka taroki kolontara nakia ekko iya masalah angka-angka makuttu ka baca. Iya. Pakkutananna lori to malebbita iyanaritu engkana yaseng pajung ri Luwu. Yennange icaritai, 3 hari yang lalu diadakan pertemuan di Bone, yakni yang dikatakan Tellung Pocco. Riolo engka yaseng Tellu Bocco, engka to riaseng Tellung Pocco. Nah, iya riasengnge Tellung Pocco iyanaritu tellu wanua akkarungeng pura taro janci, pura taro ulu ada riasengnge Lamung Patue ri Timurung. Itu terjadi kalau saya tidak salah pada abad ke-15. Iyanaritu mangkau ri Bone. Petta mangkau ri Bone. Sibawa Petta Rumatoe ri Wajo. Sibawa Datue ri Soppeng. Sehingga mancaji siddi tellu wanua mappadorane. Macoai Bone, anak tengngai Wajo, maloloi Soppeng. Iyaro dalam suatu perjanjian yang disebut Lamung Patue ri Timurung. Iyana niaseng Petta Tellung Poccoe. Kemudian engka yaseng Tellu Bocco. Makkeda tauwe Tellu Bocco ri Cappa Gala. Iyana nanakennae tellu wanua akkarungeng kaminang maraja ri lalenna Sulawesi Selatan memiliki pengaruh terbesar, nakia de nengka nasisumpung. Bettuanna de napada Tellung Poccoe nange engka perjanjianna, iya dega perjanjianna. Iya ngakui bawami kaminang maraja. Iyanaritu pajung ri Luwu, mangkau ri Bone, somba ri Gowa. Luwu bunga iteppui nasaba riasengngi pajung. Tabe upallampirek cedde. Iya ri lalenna iya tellue siddi palinrungi, dua isompa. Iyana bedana. Makkedai mangkau ri Bone bettuanna maggau. Ekko iya makkeda cella-cellai, ekko iya makkeda pute-pute, adanna maggau e. Bettuanna mangkau, dia yang berdaulat. Iyanatu Arumpone. Mangkau Bone yang pertama iyanaritu Manurungnge ri Matajang. Yasengnge La Mammata Silompo, iyanaro Arumpone pertama nariaseng mangkau. Kemudian yang disebut somba, iyanatu nirisompai. Tuni sombaya bicara Mangkasana. Somba Gowa pertama iyanaritu makkunrai riaseng Tumanurung ri Tamalate. Namarappa imang pajung ri Luwu, bettuanna pajung teddung. Yekkue nange isompa toi, ye siddi isompa siddi maggau, iye mancaji teddummi. Ekko bosi iye nabosi. Ekko mapelle iye to nawellangi, naccinungi tau yawana. Iyanaro nakkada, nennia pajungnge iyanaritu pabbatang masse, abbutturenna, addakkarenna to madodongnge namalempu, abbutturenna to maccae, to mawatangnge namaceko-ceko, sampona wanuae ri to maggau bawangnge. Ero adanna. Dalam Lontara Luwu, iyanaritu ri paccappurenna bab terakhir Lontara Akkarungeng Luwu, engka ritu narampe Belawa. Nennia to papuatai anak kaji, pajung ri Luwu yang ketiga. Cocok nih, Pak Dokter. Pajung ri Luwu yang ketiga, napubenei We Tappacina Manurungnge ri Mancapai. Najajiangngi tellu anak, iya makkunrai wallupai anak macoa. Yang nomoro dua riaseng Toampanange, iyana mattola datu, nasekko pajung ri Luwu. Nomoro tellu engka riaseng Datu ri Kau-Kau. Iyana Datue ri Kau-Kau, onnangnge e, ipattentuangngi isuro lao ri padaranena makkeda, "Iko na lao mancaji datu ri Mancapai." Ero yasengnge Mancapai bukan Majapahit. Melainkan ada sebuah negeri engka riaseng Mancapai, alau-launa cedde Pammana. Asenna ro wettue Cina. Iya. Najokka namassewawang iye Datue ri Kau-Kau, anak malolona pajungnge ri Luwu, naleppang ri Tempe. Jaji riolo engka tanana Luwu riaseng tana Sitonrae, iyanaritu Wage, Tempe, Tampangeng, na Sengkang. Tamai wilayah Luwu, tania anunna Wajo, depi ga Wajo wettuero. Naleppang nalolongengngi metti tapparengnge Tempe. Naleppang namabbale. Sitangnga-tangngani arungnge Tempe. Makkeda arung Tempe, "Tega pada ko ipabbainei Datu Malolo, Datu Lolo, Datu Lolo." Nasituruna arung Wage, arung Singkang, siba arung Tampangeng. Makkeda, "Iya, cocok, ipabbene." Engka tau naseng makessing, anakna Addatuang Sidenreng. Riaseng Massaolocci e. To makessing. Asenna Massaolocci e. Iyanaro nipasiala. Jajianni anak lima. Siddi iyana macoae rialani Addatuang ri Sidenreng. Nagini yaseng Addatuang nasaba akko mertu ri Luwu sappa alebbireng, sappa datu, riasenni Addatuang. Ini adalah versi pertama. Namarangi nomoro dua rialai Addatuang ri Sawitto. Yang nomor tiga rialai Arung ri Rappeng. Rappeng iyanaritu wiring salo mega rappe-rappe. Yasenni Rappeng. Iya. Yang nomor empat rialai Datu ri Suppa. Yang nomor lima rialai Arung ri Alitta. Magi niaseng Alitta? Nasaba iya malolo. Jadi asal mulanya adalah aditta, anritta. Mancajini Alitta. Pura bage manae, pole Datu Kau-Kau siba Datu Massolocci e, matoani, magi najaji mattampu i paimeng datu, padahal mpusoni agar nare mens. Ya, sudah mens, mattampu si paimeng datu e. Na wettunna ronnangnge melo i jajiang, billa sama tapping, mpewa toni tanae, namara jaji degaga irunna, riasenni Lawe Wanriu. Iyananna Lawe Wanriu ritellani ri tomatoanna Datue Lamonri, nasaba imonri mani najaji. Iyanannangnge ipalampe naccaritai, irippeki paue, iyana mancaji datu ri Belawa mammulang. Makkeda adanna lontarae, Lawe Wanriu, Datue Lamonri, Arung Belawa mammulangnge matinroi ri Gucinna Mojong. Iya. Tabe kira-kira gangkami ro wedding jelaskaki. Insyaallah mamuare engka matu nengka wettu to siruntu. Iya, itu sipalele carita. Iya. Terima kasih. Iya. Terima kasih banyak. Untuk sesi berikutnya, mohon maaf, hanya sisa tiga. Ternyata panitia menyediakan, engka passedia panitia hadiah bagi penanya. Bila-bila naik jumlahna enneng, berarti tinggal tiga penanya. Tiga penanya bukan berarti tiga pertanyaan. Jadi, ko engka mufa munri, tapaddeppungenni siddi tau, alena nasampaikanni. Olehnya itu, kami buka sesi ketiga. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kesempatan yang diberikan kepada kami. Pertanyaan kami hanya satu juga kepada pembicara ketiga. Terutama saya minta kepada Bapak perkenalan dulu. Yang kedua, bahasa-bahasa Lonra itu bisa dikembangkan, kemudian diberikan kepada tokoh-tokoh masyarakat untuk diberikan kepada anak-anak supaya dia bisa mengerti. Beginilah cara-cara dahulu. Supaya daripada kata-kata orang tua dulu kita ini dapat dipahami oleh masyarakat anak-anak sekarang, supaya dalam pengertiannya bagaimana caranya bisa mengerjakan sesuatu yang benar yang bisa mengembangkan kepada masyarakat. Terima kasih. Ko apa botting di, padahal to belawa le rite 20 wenni. Kada 20 si kue makanja nasang. Jadi, pertanyaan saya makkada, apakah sesuai dengan agama atau tidak sesuai dengan agama ero? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mulai yang pertanyaan kedua dulu. Ompona uleng. Dalam lontara, maddarupa-rupa ritu riasengnge lontara. Engka lontara bilang, yakni lontara yang menceritakan kisah segala kejadian. Jadi, mirip berupa buku harian. Ri Belawa engka siare-are itaro, itu adalah kejadian. Misalnya, mpewangi tanae, itu berhitung ompo uleng. Iya. Misalnya, 12 ompona uleng sapareng ri lalenna taung sikoe, nampewang tanae ri Belawa. Itu kitab kejadian. Ya, siddi to riaseng ti lontara. Nomor dua, engka to yaseng lontara surat kutika. Ya mato riaseng palakia, mungkin dalam ini adalah ilmu falak. Itu surat kutika, inilah yang memakai tanra esso. Biasanna pake wenni. Misalnya, siddi ompona uleng sapareng, wenni tedong yasenna. Itu pake nama-nama binatang. Menyangkut perihal apakah itu hubungannya sah, halal atau haram, wallahu alam bisawab. Tentu anre gurutta misseng. Iya, nakia ya mega matepperi, iya to najaji, iya to de najaji. Iya. Kemudian, menyangkut bagaimana melestarikan lontara. Alhamdulillah, nasaba panginringetta maneng, doatta maneng, sibelawa, akhir-akhir ini kita berusaha untuk menggali dan menggali kembali. Sarekkuammengngi de nateddeng. Nasaba memang mega bicara lontara, banyak kosakata Bugis yang hilang. Salah satu yang biasanya akhirnya kita dapatkan bahwa terjadi pergeseran arti dan makna, iyanaritu appassiajingengnge. Ri lalenna pahatta idi makkokkoe, dena nirisseng tega yaseng amure, tega yaseng anure, tega riaseng inaure, tega yaseng amaure. Ipappada-pada manenni. Amure, amure manengngi. Anure pasti kemanakan. Padahal sitongeng-tongenna narekko ko lontarae napallaisengngi ritu. Iro yasengnge ina, bicara riolo, bettuanna indo. Ekko makkedai ure, Bettuanna ulaweng. Monri mani nakkeda Ogie ulaweng. Yolona ure. Ure bettuanna ulaweng. Jadi, salessurenna tomatoatta narekko makkunraiwi, riasengngi inaureta. Bettuanna indo ulawetta. Inaro ri lalenna istilah appatteppungeng, appassiajing, assipakalebbireng memeng. Ye, siakka ulawengngi. Iya, siampe ata naberrekki. Makkedai amaure, amma bettuanna ambo, ure bettuanna ulaweng, amaure. Berarti anak buranena yarega padaranena tomatoatta. Ambo ulawetta, amureku ambo ulawekku. Upappada ulawengnge, upakalebbi. Yennangnge amaurewe sibawa inaurewe, yenna tau mulle amure yarega anure nasengngi anaure. Bettuanna ana ureku, ana ulawekku. Iyana salah siddinna tedde ko lontarae. Pada minna nasengngi awiseng, saungeng, itu semua adalah kata-kata lama yang hilang. Pattaratte na bicarae. Kemudian permintaan yang terakhir adalah perkenalan. Nama saya adalah Oddang. Kalau di Luwu, saya diberi nama To Sessunriu. Sitonga-tonganna wijanna ka Belawa. Sappono ka pubbalikku. Saya lahir di Tippulue. Ya, saya lahir di Tippulue. Bapak saya adalah Andi Mori, almarhum. Ibu saya adalah Andi Kambecce. Ya, selessurenna pungampakku. Jadi, benena almarhum pusabekku, tasabekku. Iya, saya engka cedde, alhamdulillah bisa kita lestarikan oleh kenang-kenangan tentang Belawa, saba kebetulan encajengnga boranewe anakna pabbicara paccappurenna Belawa. Anakna La Waheda Deng Mamiru, pabbicara Belawa. Jaji engka dua tellu lontara Belawa i bolae. Insya Allah dalam waktu dekat saya mencoba menulis ero riolo lontarae, igere soppa manu onre bakarinna. Iya. Magi ni bakeri, kuammengngi lise'na ero nahargai tauwe. Sebenarnya meloti ipaddara teng ripaddara to sebenarnya pada moi, Ustaz, Pak Ustaz. Cuma ipattaratte lao ri anak maloloe, anak monri makkada, harga sesuatu itu, nilai sesuatu itu ada pada kita. Iye hargana iya gaga, iyemi na berharga narekko idi hargai. Iyemi na malebbi narekko idi pakalebbi. Ada-adanna to riolota, paseng-pasenna to riolota. Aja, aja, aja ni sembarangi. Jaji nasuroki maccera, makkokkoe alhamdulillah, de nawaccera. Amogi littinro ka ukka to. Malaha makkokkoe woki. Dan insya Allah saya akan terbitkan. Narekko engka mu melo terbitkan.